tere, mina olen Martin. Tere, mina olen Miia Kamilla. Tere, mina olen Maia Grana. Tere, mina olen Kristin. Tere, mina olen Matis. Täna on 29. september. Mul on 3 päeva olnud siuksed nõrgad tuhud 10-minutiliste vahedega. Ja praegu ka, aga praegu on valu veidi rohkem ja kõht on hästi kõva. Seega ma ei tea, millal ma sünnitama lähen, aga see on peagi käes. Lähen haiglasse. Pai. Pärast on beebi jähes. Tuhud on väga tihedad, nii et meil on väga kiire. Kell on 1:05 ja me kihutame haiglasse, sellepärast et ma ei saa mitte midagi aru, millal mul tuhu valu on, nii et peame haiglani vastu. Matis on paaniks. Ei ole paanikas, aga lihtsalt tahaks, et sa saaksid ikka soojast haiglas sünnitada, mitte siin autos, kus on külm. Jah, 5 sentimeetrit on avatust. Nii et palju pole jäänud. Saab kohe sünnitustuppa. Minu lemmikust. Let's do it. Kogu aeg ühes asetis. Kell on kohe 2. Praegu on naeran pärast nuta. Mis seis on? Mõõdetakse KTG-ga juba pikka aega. Praegu hetkel on stabiilne. Ma olen esimene episood. Yeah, absolutely. Yes, please. Esimene beebi. Jee, tehtud! Näekaks, ta on ka natuke veel alles. Esimene päev. And soft light through the window, a whisper in the dawn, little feet come running before the day is long, tiny hands that reach for mine. Esimene elupäev. Käisime lastearsti juures ja lastearst ütles, et ta on väga tubli poiss. Et tugev ja pikk ja väga vaprake. Minuga on ka kõik hästi, sain paar õmblust ja nüüd siin taastun. Nii et sünnitus läks hästi 9/9. Kestis kokku kuskil 5 tundi ja sain naerugaasi. Nii et olin täitsa uimane vahepeal ja rohkem ma valuvaigistavat midagi ei saanud, et täitsa loomulik sünnitus.
ja noh, siin me oleme. I'm so full of trust, reminding me what matters most, a love that never rusts. The world keeps spinning faster, but I don't wanna chase. The time I have is holy, every breath, every face. These moments are priceless, worth more than gold. The laughter, the tears, the stories untold. In their arms I find my home. Teine elupäev. Is the treasure I've always known. These moments are priceless. 3. elupäev. Täna saame koju. Evening falls in colors, their voices fill the air, building castles out of blankets without a single care. Someday they'll be older, walking on their own, but I'll still hold the memories of when they called me home. The days are like a river, flowing fast and wide, but every drop's a miracle with them here by my side. These moments are priceless, worth more than gold. The laughter, the tears, the stories untold. In their arms I find my home. Love is the treasure I've always known. These moments, so I'll hold them close while I can, before time slips through my hands. God, teach me to see the heaven that's here in front of me. Kas te teate, mis ta nimi on? No, Mateo. Mateo. Jah? These moments are priceless, worth more than gold. Every heartbeat, every soul I hold. When I'm old and looking back, I thank you for the life I had. These moments are priceless. They hold me good. In their laughter, in their cries, I see forever in their eyes. These moments are priceless.